Tala Fou se whapoponga o tala mai Ausetalia le radio Samoa. Whai mai wo o atu le tai se pulu li maafe po nesi wo fo e nisi pisi nisi mo le sa idio ni tangata whai ngadwenga le teminei Ausetalia. Muri ptia le 7 News i le so le whai titia peo lau whai ngadwenga ia o unanga ese le tunu o mafuai o na whaatino e nisi o lau whai pisi nisi le tūlanga. Whai loi le ripoti o unanga e peo ngadwenga leipa so i fua malaloina mga osi o loa e mai se whela ua inga o lo maa tele na mana o mia tele e lau whai ngadwenga. A o nisi pisi nisi peo na whaaria le Channel 7 wo o lawa le se fururi maafe po nesi wa wanoane mo tangata whai ngadwenga fau. O se tasi wharakolengi o le gym i Queenslani o li patia mai e lua awheri masalau le po nesi o lo o foina mo se personal trainer. I le vaenga o ave loli ma whela ua inga e tai lua awhe po nesi wo foina i nisi company ma le tai awhe o lo ofo mo tangata fo e awa yatu i ngā luenga whapea fo i rai le call center. O se isi whare einga i mere pone o ripatia o sauni e tutongi le se furu awhe mo le sa i dio ni tangata whai ngā luenga. O le temi nei wa ave fo le wha mua le malo le wha ngā ioia o tāro sanga mo visa whai ngā luenga e tusa mare ono se furu awhe o tangata i eito mai wha apitoa ia fesoso nei le wha fita au le lo whenga i nei ma le tunu i tūlanga tau ngā luenga. O le tinao tamai te totolu lena ma watu o maadiriu te tono se whale na mu i Western Australia i le wha e tua peo bara o wha ilo mai le so o mōria i le whasio tia o na ia tamaiti. O tino maadiri o le tene titi se furu tausanga, tamai titi e fitu tausanga ma le pepe tama e lima masina, maua i le whale le i Anderson Street i le asorua taruai, ma amata whaia mai eiso e suenga. Pei tai lao le ripoti la tamai o le nei whaalawelawe o whailo mai ai o Margaret Hawke, tolu surono tausanga al tina fo i leo tamaiti, o mōria nei mōrianga e tolu le whasioti tangata, ma reisi mōrianga e tasi e whaatatau le whaalanga ina o mea tō tino. O le aso te tauna tula i eri whaamasinonga i Perth, a wali potia sa tu ina fo i le whasosoani o lango tau i ngase whale mawhau mo i la tauna mua o atu i lea no fuanga mo le whai o ngā luenga lawe ai po first responders o no tūlanga o whaalawe whapea sa wā ai tino i ai. Lo whaau peona wa aia leina umi o le kiu o tangata i malai wa lele i Ausetalia nei, ma o le tau mai o se solo te o le au lau ato o na o te tongi matulanga o ngā ruenga wa atiri manatu ai le to tele o le awha o popofo i male umi e poloka ai malai wa lele. O le Transport Workers Union, TWU, o la tau whaaria i le APC, pea male fitus furu le aufai ngā ruenga la uta ma le company le Ginata o le atalo sanga i le Fair Work Commission i le so mo le whai o sa lātou te. Wa aia pere whaatuai o le au unanga i malai waalele o na whai mai so upo o malai waalele o lo sioti lava le au whai ngā ruenga, ma whai mai foi sui o le uni, wa mana o mio na tula i mai sui o le whai ngā malo le whetarale, ma whai se whai ngai le tūlanga o tula i mai, a o le i toi o fo ina whaatuai a tili le au unanga i tangata, ma fua mai le whaale tonu o mata upo e le o soa lau pule ina. Wa maua leo le tino maliu o se tamasa tau sa dia mai le asana nafi mai le vaitafe lata i Lake Macquarie, ma whai mai na wala wana le whasosoani whaavavave i Mooney Beach, po le afo le lua i leo au le nafi le mahe o le maua o le tino maliu o se tina matua pea ma le valus furu tau sanga mai lea vaitafe i lea whai tu. Na tau mo whai ngā luenga la vea i peita i le imanuia, ma le so le whato a whai loa mai le maua le tino maliu o le tama, e masalo mia sa iai whaatasi masitina o maliu. Ta ua le ripote le tamape amara fitus futau sanga na matua na mawala tāna i Birdie Beach ma lo wha ngā sono nei su e ngā leo i le nei fo i whala mi lave. Tala muli, wa toe tali mai leli o Jerome Luai ma Brian To'o i nisi o wha mtalanga sa whaia wha sanga ia i la ua ma wha i unga o whaia e ta alo ai mo sa moe le ipo lalolangi ma ta ua i ua avea lea ma mafua anga o wha i titia i lo la nau i le awa ni usa walese. O li pote la la ta fitu i vasu nei wa wha iloa i e luai, o ia wha mtalanga e fia atai, ma e wha avalvalea. Wha mai luai lo wha atanuanga ma le AAP, e whai ngā tāna wha masino ina se tūlanga nau o se tangata, ma e whai mai a, e whai asi maari o nei wha mtalanga. Ta ua luai o ia so se jersey na te ofuina, e matua te lelo na winga ia te ia, ma o lo tusia i fo i malo na whaiu, e leiloa la pe wha pe feo na wha masino lea tūlanga. Na ta ua foi le li o Brian To'o le ripoti lava lea e la tau te whaata waina le jersey tu sa lava po le Panthers po le Blues foi ma e so se jersey e ofuina e whaafetai e lava lea vanoa ua maua ma e tu ato fo i le whatu ma le anganga.
mai la waia mita yo lai tu Polinsia e mai se leo langa na ola ne ai I community Samoa e moni o lo I Australia le teminei ai o le tūlanga lea o ala o le soifuanga e pei o na masani ai. Tala ia le radio Samoa mo le nei te milao auli. 24 hours.